hérna byggju upp hér. Erna leysi þetta, kemur boltanum aftur í áttina að Lindulíf. Linda stingur af varnamann, er að losna manna og leikur framhjá markverði og hún skorar fyrsta mark leiksins. Það tók hana tæpar 2 mínútur, hún var að hóta þessu fyrir. Út til hægri, vel spila hjá Víkingum, Freyja tínir boltanum aðeins en finnur henn aftur. Hvað ætlar hann að gera? Finnur Bergdísi, Bergdís með snúning, hóta skoti. Snúning, hóta skoti og tekur svo skotið, aftur vera Aldís og nú fylgir Sheina þessu eftir, ekkert flagg á lofti þetta skiptið, aftur eru Víkingar fljótari átta sig. Og hér mætast þær svo enn og aftur, gömlu liðsfélagarnir Arna og Linda, gaman að fylgjast með þeim kljást. Linda gerir vel fljót að taka innkast, kemur boltan má Freyju, dauðafæri og 3-0, aftur er það Sheina. Feina Shuri sem að og allar helming Hrós Jasmín skemmtilega knatt æfingar þarna upp við endalínu nær fyrirgjöfinni finnur hún liðsfélaga hún gera það en Lísabella hittir ekki boltan og hérna er annar Rakela þrum honum í samskeytin frábært mark Valskonur komnar yfir strax á 8. mínútu Þannig að með Cruyff snúningin skilur bakvörin eftir. Isabella hittir ekki boltan, Anna Rakel á flugi þarna og dundrar honum í samskeytin. Flott byrjun hjá Val sem að, já, nú þegar búnar að lýsa því yfir. Hvís er einhver inn á teg fyrir Val, Þórdís fer inn á teg. En finnur ekki hérna nema. Og þarna er verið að dæma vítaspyrnu. Bríet Jóhannesdóttir. Jóhannsdóttir fyrirgefi, búin að eiga fína leik þarna en sparkar Þórdísi Hrönn niður. Jasmín Erla tekur vítið, setur hann framhjá, það er ennþá séns fyrir Þór Káa. Takka leiðið, Lea! Það er að missa boltan út fyrir en þarna er sendingin fyrir Elísa Björnsdóttir er komin inn í gegn og þetta er mark stólanir komnir yfir á fyrstu mínútu stólanir gerir ágætlega að halda boltanum reynsinn að sprengja fram og Elísa Bríet er að sleppa í gegn og það eru tvöfalda fórskoti þvílíkt mark aftur er það leið eitt fylgiskvenna, Jordan Rhodes tekur stað, kemst fram hjá Írisi kemst inn í víta teginn tekur boltan tilbaka og þá mætir Abigail á svæði til að sér hjálpa til Gabriel 3-0 Tindastótt 3 marka forusta eftir 20